Абон нӕ студийы уазӕг, нӕ республикӕйы сгуыхт артист, аив ӕмӕ фӕлмӕн хъӕлӕсы хицау Будайчиты Сухраб. Дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Сухраб, афтӕ рауад, ӕмӕ ныртӕккӕ эфиры арӕх нал фендзынӕ фӕсивӕдӕй ирон зарӕгыл тынг ӕнувыд чи уа, ахӕмты. Зӕгъӕм, ды ирон зарӕгмӕ уарзондзинад рахастай де ргом бонтӕй. Исчи ма бинонтӕй зарыди? Нӕ бинонтӕ музыкалон сты. Мӕ нана Токаты Лакка фӕндырӕй цагъта, нӕ мад дӕр фӕндырӕй цагъта. Фӕлӕ заргӕ ӕрмӕстдӕр ӕз, ӕвӕццӕгӕн. Зонӕм ӕй, Хъахъхъӕдуры дӕр, быдыры дӕргъӕвсы дӕр тынг арӕх архайдтай скъолайы алыхуызон ӕркӕстыты, концертон программӕты. Уыцы уарзондзинад рахастай уырдыгӕй, нӕ? Скъолайы мын тынг бауарзын кодта аивад мӕ музыкӕйы ахуыргӕнӕг Цопанаты Соня Гаттиевна. Гъер скъолайы куыд вӕййы, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, лӕппутӕ фыдуаг, иуылдӕр фыдуаг ӕмӕ музыкӕйы уроккӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ алыгъдыстӕм. Фӕлӕ мӕ хай мӕ хъус ӕрцахста ӕмӕ та урокмӕ ӕрбакодта ӕмӕ загъта, ды музыкӕйы нал ицын, ӕз дын ӕй зӕгъын. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай хоры солист уыдтӕн. Цыколайы дӕр кӕддӕриддӕр уыдис тыхджын аивадон къордтӕ. Тынг. Ды хӕрзӕрыгонӕй иу сценӕйыл архайдтай зындгонд артисттимӕ. Дӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕн уыцы азтӕ. Цыколайы Ӕрӕфы культурӕйы галуан галуаны бирӕ сты фӕкуыстон ӕмӕ дзы тынг диссаджы къордтӕ уыди, зарӕггӕнджыты, театр ӕмӕ алы ран дӕр архайдтам. Ахӕм къорд нӕ уыди, кӕм мах ма архайӕм. Зонӕм ӕй, бирӕ рӕсугъд зарджытӕ сарӕзтат нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Мустулаты Иринӕимӕ дӕр. Кӕддӕриддӕр ӕй фӕзӕгъын, аивады дыууӕ базыр мын балӕвар кодта Мыстулаты Иринӕ ӕмӕ кӕми Йом сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Иринӕимӕ уыди кусӕн тынг зын, уымӕн ӕмӕ иу зарӕгыл-иу афтӕ уыдис, ӕмӕ-иу куыстам ӕртӕ мӕйы дӕр. Ӕмӕ-иу фӕндыди мӕ куы ныффыссиккам зарӕг эфир куы рацӕуид, адӕм ӕй куы фехъусиккой, ӕмӕ зӕгъын, Ира, зӕгъын, хер зарӕг цӕттӕ у, зон, ӕмӕ йын ныффыссӕм ма йӕ, зӕгъын, ӕртӕ мӕйы, зӕгъын, ахуыр кӕнӕм. Хӕм адӕмӕй азаркӕдтам ӕй зоныс. Мӕ зарын мӕ удӕй бацыдтӕн, афтӕ дӕр мӕ къух акодтон, афтӕ дӕр. Гъемӕ мӕм фӕкаст ӕмӕ загъта, нӕ мӕ уырны, нӕ йӕ фыссӕм. Мӕ та-иу баззади нӕ зарӕг ӕнӕ фыстӕй. Ирон аивадӕй царди. Къахӕй сӕрмӕ уыди ирон аивад. Мӕ фӕндыди, цӕмӕй ӕппӕт адӕм дӕр йӕхӕдӕг куыд уарзы ирон аивад, афтӕ цӕмӕй уарзой ирон зарӕг, ирон аивад афтӕ фӕндыди. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр фӕдзӕхста, цӕмӕй ирон зарӕгыл мах нӕ зӕрдӕмӕ куы ссивӕм. Ӕмӕ абоны онг дӕр ирон зарӕгыл нӕ зӕрдӕ мах никуыма ссивтам. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уыцы зарджытӕ се ппӕт дӕр адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг уымӕн ссардтой ӕмӕ сӕ бындур у сыгъдӕг ирон. Сыгъдӕг ирон. Сухраб, абон бирӕ ирон зарӕггӕнджытӕ тырнынц кавказаг эстрадӕмӕ. Дӕумӕ мыййаг ахӕм фӕндтӕ нӕй? Нӕй мӕм ахӕм фӕндтӕ, Альбинӕ. Ӕз мӕ цард сбастон ирон зарӕгимӕ ӕмӕ куыд райдыдтон ирон зарӕгӕй, афтӕ кӕронмӕ дӕр ирон зарӕг уыдзӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны домӕнтӕ ӕндӕр хуызы сты. Ӕмӕ мӕнӕ чындзыхсӕвы куы уай, куы нӕ концерты, уӕд адӕмы фӕнды лезгинкӕтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, артистытӕ сӕ репертуар ӕндӕр хуызы скодтой, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуой, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Мах тынг фӕнды дӕ аив хъӕлӕсмӕ байхъусын ӕмӕ нын абон цавӕр зарӕг балӕвар кӕндзынӕ? Азардзынӕн зарӕг кӕстӕрты фарнӕн. Ныхӕстӕ ныффыста Хабӕты Гӕджынон Римӕ. Музыкӕ у адӕмон, фӕлӕ йыл тынг зӕрдиагӕй бакуыста ӕрыгон курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг зарӕггӕнӕг Кокойты Эльбрус. Мӕнӕй балӕвар кӕндзыстӕм. Цӕй уӕдӕ табуафси хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ. Иры рухс бӕстӕ мады рӕвдыдау зынаргъ ӕмӕ фӕлмӕн. Нӕ царды фӕндаг йӕ буц арфӕтӕй калы ӕдзух тӕмӕн. Нарты дыргъдонау нӕ Иры адӕм зӕрдӕрухсӕй цӕрут. Кӕстӕрты фарнӕн фӕззӕджы хортӕй кувӕггӕгтӕ кӕнут.